pilek lu bang. Enggak, nggak dingin kok, nggak ada angin juga. Perut lagi mak. Ada toilet di belakang. Nggak harus turun. Semua yang Tapi jongkok mak. Kenapa sih emang? Kan kalau di bawah tuh langsung beda konsep. dari depan itu. Remote nggak ada. Beda sama yang di bawah. Ini sarap. Yang bawah Samsung. Kalau pakai handphone apa namanya? Bisa tuh remote. Xiaomi. Ini emang Xiaomi mak.
Pak. Lu pantai lah yang dilakban aja mau nggak? Biar kesono. Aneh. Mau gereja. Nah nanti, mak, mak, sore naik mobil aja ya. Kayak gimana deh depan? Kok mama 125 lupa nih awal-awal.
Mau apa ya? Nanti itunya udah ya. Bawa kanal gitu. Wah, ngomong gini boleh gak? Bawa apa ya? Oh. Semua ada nanti kalau dia paham. Shalom. Selamat hari Minggu di Hitasude. Tapahohoma rohata, martang yang mahita, di bagasan rohata. B. Amin. Mari di Mahita, Sian buku ND 125. Memuji Dewa
Mari hite guarni debata ama, doat guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doat guarni ton di parbadian atu mo palangit, doat tanoon. Amin. Saitong do mamerengi mataku tu Jehovah, ay ibana do mangenet patus yan jorgong. Saya do pakon maau jala asi roham diau, ay punjung jala nadangol do au. Hodo ale Jehovah jahulungukon rohaku, ale debataku marhaposan tu hodo au, saya unang pailau. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ali amanami na di madua gijang, para si roha na sumurung di sude jolma, dang diolani ho anakmu na sasadai di lehon hodo ibana, umopop hami mamorsan dosa nami sahat tu haun na pinarsilangi. Saya patugu maroha nami asa unang ganggu roha nami, maha porsiai hasesaan ni dosa nami, asa unang mandele hami ala ni dosa nami, ale pasa pos itu tu roha nami, di asini roham nagodangi, marhiteh ti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amen. Sambut mah dot marende sian buku ende 186. Tangihon hamuma patik ni debata, patik parjolo, audo Jehovah debatam nina debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam, patik paduahon, dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang aha na di bandua gijang, dot na di bandua tongaon, ro di na di bagasan aik na di toru, di natano, yang gotung segabi si sombaon, manang si oloan, patik patuluhon. Dang jadi dohonan guarni debata yang gosoture dalana ai hona uhum na do sogot akan na marsineang di guarna patik paupaton ingot hamuma pabadeahun ari minggui dina nom ari maulamu nasa siolanmu ale anggo ari papituani ari paradiana ni Jehovah debatam doi dang jadi homangula anggoni disadarei manang anakmu pe manang borum manang na posom lahi-lahi manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam. Ay dinanoon mari do di top pa debata langit, dohot anoon, dohot laut, dohot na isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Di bahini do umbay na di pasu-pasu debata Jehovah ari pariadanian na jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangaponmu natorasmu asa martua ho jalaleng mangulu di tano nan di lehon ni Jehovah debatam diho patik paonopon unang ho mamunu papituhon unang ho mangalakup
Lauhon unang ho manako pasiahon unang ho olo mah katindakon hata no so tutu maralahon marolohon dongan colma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lombuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu beha pandok ni debata taringot tu pati na sapului ondo audo jahoba debatam nina debatata pargogo na satu dosan jala parimas siluluhon dosan ni ama-ama tu pinoparna ro disundut patuluhon ro disundut paupaton pinoparnya akan nasogo roha diau ale asi do rohaku dia akan nama ribu-ribu akan nama holong ni roha diau naso mangalosi patiki ido saatna atong rak mangido gogo mahitas yang Tuhan debata la mengulahon na hombar tu patik nai ale Tuhan debata saya pargogo imahami mangulahon na hombar tu patik mi amin marende hita sian nomor 680 sada hamu akadongan nani halongan ni Tuhan Yesus Kristus tapa unduk marohata lau manopoti dosata tatopoti manosata ali Tuhan debata pargogo na satu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulo hami halak pardosa na dangolon ro tucoloni habangsa habadeonmi manopoti jala manggongkon dosa nami macecocot warsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambayanan nami narwai dang halongi hami hosian nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tondi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang di doson diri nami hubain hami dibaini tama do rimasanmu jala uhumunmu hami tu hamatean saliling nileleng nai alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagodangi magi dosian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna seurupi hami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangulu hami dohot alani guarmu dabadiai ale Tuhan saya asima roham di hami dangolon amen.
Tabegema hata baga-baga di debata taringot tu hasesani akka dosata. Satokindo tadi konko alai papu punguan ku maho muse marhite-hite akka asini roha godang. Tagan di parpiar ni murukku hutabuni honda bohiku satokin maradopok ho. Alai marhite-hite dengan basa saleleng-leleng na asiaku ho nina Jahoba si palua ho. Hasangapon ma di debatana di kicang. Amen. Marende mahita sian buku ende 442. Tabege mahatan di debata turpuk ni hari mingguan iman di enet sian surat parjolo na tinongos ni Apostel Paulus tu halak Korin bindu sada ayat 10 walu 1:25 magati soring mah kita manjaha ai hoto ondo hatan na taringot tu silangi di rohani akan nalau mago ai lai hagogoon ni debata doi dihitan na dapotan haluaon. Ai natar surat do huagohon habisuhon ni nabisuk jala hubalok kon rohani paroha. Di dia na mana bisuk, di dia na ma si boto surat, di dia ma parsinabul di tanoon, ndagabe hatoon habisuhon di portibion di bain debata. Ai mangnihuton habisuhon ni debata dan ditanda portibion debata marhite dalam habisuhon. Gabe di halomohon debata ma paluahon akan aporseai marhite-hite jamita haotoon. Ai namangido tanda do anggo halak Jahudi. Jala mangalului habisuhon do halak gori. Alai Kristus natag silangi do hujamitohon hani. Pangasiang doi di jalak Jahudi haotoni si pelebedu. Alai di akana tarjoi nang Jahudi nang gorik gabe hagogo ni debata dohot habison ni debata do Kristusi.
Ai bisuk do konde debata asa aka jolmai. jalagu mau kodo ni debata asa aka jolmai. Ido anggo sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalano peopsa. Amin. Marende mahita sian buku ende 730 ayat 2 dan 3. Tahati dakon maha persiatai, songonahina tindakon didongata, saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata coba, ido ama pargugo na suatu dosa natumo palangit dotano, au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, imana tinubon si Maria, nagabe-gabean santon di parbadia, andorang sohabubuan ido tuhata natu mau na bernit di panguman ni silatus na mate terpajal do ibana di pinar silang na tua do turu buntanom na mulak mangulu dari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na soto dosani isima ibana paima mulak sogo tu tanoon mangumumi halak na mangulu dohot na mate au porsea diton di parbadia jala adong sadahuri anabadia huria hatopan ni hak Kristen akan abadia dohot ya sisani dosa dohot ya hatena mandok mulak mangulu sagot daging nongor mamate dohot englan dan sesudah. Amin. Tabegema tikting haru huriaon samingguon. Tikting Minggu 3 Maret 2024. Nama minggu kita hari ini adalah Minggu Okuli, yang artinya mataku tetap terarah kepada Tuhan. Topik minggu, Sundenggando Patik ni Jehovah. Firman Tuhan itu sempurna. Patangyangan sektor. Pada hari Sabtu 9 Maret 2024, pukul 12 siang akan diadakan patangyangan sektor Cikoko bertempat di rumah keluarga P. Hutahayan, Buru Panjaitan, alamat Asrama Denja Saang, Jalan Roda Jaya RT 3 RW 6 nomor 77,
Kelurahan Baru, Kecamatan Pasar Bo, Jakarta Timur. Marilah kita ikut serta dalam ibadah tersebut, secara khusus sektor Cikoko. Selamat ulang tahun Pendeta Parlado Jemaat HKBP Cawang, mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun perkawinan kepada jemaat yang berulang tahun minggu ini, periode 26 Februari sampai dengan 3 Maret 2024. Persembahan bulanan bulan Maret 2024. Pada kebaktian hari ini, Minggu 3 Maret 2024, setelah khotbah kita akan mengumpulkan persembahan bulanan Maret. Marilah kita memberikan persembahan yang terbaik bagi Tuhan. Konven Panggula Nagok Tiki. Di hari Senin 4 Maret 2024 di Patupa HKBP Distrik Walu, DKI Jakarta, Konven Panggula Nagok Tiki, maringanan di HKBP Tebet, Borhatdo Pandetata mengikuti Hulaoni. Rapat Panitia Pembangunan. Rapat rutin Panitia Pembangunan akan dilaksanakan setiap hari Minggu selesai ibadah Minggu, diharapkan seluruh panitia mengikutinya. Keuangan, jumlah uang persembahan yang masuk dalam satu minggu ini sejumlah Rp9.305.000. Detail rincian warta keuangan dapat kita lihat di soft copy warta jemaat yang telah dibagikan melalui grup WA HKBP Cawang. Demikian dikting kita minggu ini. Marende Mahita, Sian Buku Ende 20 Walu, Uhud Papungu Pelehan. Jumlah
ameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran mudabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Tajalo mabarita nauli mananggabe jamita di parminggota sadarion. Ima di minggu okuli. Di bagasan topik sudenggado patik ini Jahuba, firman Tuhan itu sempurna. Dibuat sian pasal men 10 ayat 8 sahat rudi 15. Hujahama di tongat-tongat takamang dohot tamu kenang nak kita saluhutna tapai huti hukma di bagasan rohat tabi. Songonom mahatani Tuhatta. Puji-pujian tu debata alani hatana. Sudenggado patik ni Jahuba tau si pasabam roha. Si tongdo panidangion ni Jahuba di pabisuk do natubok marroha. Tigordo pati ni Jahuba akka si palas roha. Pitado pati ni Jahuba di patiurdo parnidaan. Pita ni parsobau tu Jahuba do nahok totong. Hasitonga do akka uhum ni Jahuba. Tigordo sudena. Umarga do akai siya mas doho siya sere palaki na gudang situtu. Tumonggi do akai siyan situa ni luba doho tanggule. Naposompe dapotan si paingok do hinorhon ni. Gudang do upani na mangaraduti akai. Tung ise mau boto akka haliluon. Saise sama doho dosa akka nasohuboto. Palua maghuhut na pasom siya nakahagidjangon ni roha. Asaunang ahu dirajay. Disipe asalias jalabotor au siyan pangalaw siyon nagudangi. Ope sailomo maroham dia kahatani pamangaki. Doho di pakkatayon ni rohaki tujulo ni bohim. Ali Jahuba partanobat wakku. Dohot siluluhon au. Ima sahat ni turpukta. Hurian itu hatta minggu okuli mangarahok kita laho mangaranap tu debata. Totu molo mangarana pita tu debata na inggo honon nido tu kita asa ngulutai di bagasan padonganio pangaramotio doho pangalinggomion di debata. Di bagasan pangalinggomio doho pangaramotio nai totu natahilalaho dui nagabi hanguluad di hita jala nama buah kita di bagasan las diroha. Di bagasa pangaramotio doh padongal nion di debata na ni hati dakon ni parpasal menon. Napabuahot tuhita hapataran ni padongal nion dohot pangaramotion di debata di bagasan guluta ima marhiti-hiti hatana nasahat tuhita. Molo digowari di bagasat turpu sadarion madok manaringoti dipakai bahasai madok di bagasan hatani debata ima patik ni Jahuba totuatu satta dui dada holar rumang songon na pangatusion di patik perjulu sahak ro di pasapuluhon alai berengot taro di si
Nanaing dohonon na ima taringo tu di bagasan hatani dia batado patik. Di bagasan hatani dia batado gabe ora-ora manang sunggul-sunggul. Di bagasan katani dia batado na mangarahon dohot na majohita. Di bagasan katani dia batado na gabe bui si patududalan manang gabe petunjuk di tengah-tengah ni kehidupan. Atong molo dihataho parpasal menon di nasundenggan di hasikopon manang tadok mataringo tu patik ni Jehovah firman Tuhan itu sempurna naing buanon nahita di bagasa pangatusioni naing lam takas di bagasa kadiriot tabi gugu dohot pangaramotion nang panarihono ni di bata di tonga-tonga ni guluta. Songo dia manuaing nanang berengot tatutu di padohan ni hatani dia bata. Molo songonima, tonggina, ulina, dengganna, gogona. Na pinasahat ni para pasal menon di bagasa terpukta sadario. Jadi molo tajahai di bibil tai. Totu edde manang dohonot tama na pinasahat ni para pasal menon manang panidang yun ni para pasal menon manuaing napabuahon jala secara sempurna pabotoho tuhita taringo tugogo ni hatani dia bata doho pakorhon ni hatani dia bata nabui gabi mangula di bagasan hadiriota mangula di bagasan nguruta molo tatuba mamuti-mutihi nakin sian hatani dia bata taringo tugogo manang pabahenan ni debata di kesempurnaan didok nakingani bui pasabapon roha o masadapuin jadi hatani debata mangalehon khasabamo di roha manang meneguhkan jadi totu molo ta terjemah honinuaing di bagasan hatani debata adong sabam ni roha meneguhkan berarti dang murah-murah manang dang gabe murah di palidak-lidak manang ahape ngulu ni akka naung mangulu di bagasak katani dia bata. Jadi orang-orang yang rapuh di dalam kehidupannya, yang tidak berkekuatan di dalam kehidupannya atau tidak mampu meneguhkan hatinya di dalam kehidupan ini berarti iko gabi disukun ngeluna, disukur rohana. Berarti dia belum didiami atau firman Tuhan belum kuat di dalam hidupnya. Jadi molo halak naringgas majahatani dia bata. Orang-orang yang betul-betul di dalam hidup di dalam firman Tuhan manang dihatani dia bata. Molo panidangyon ni pasal ini akimadokon. Dia mempunyai keteguhan hati. Dia boleh berhadapan dengan masalah di dalam hidupnya. Dia boleh berhadapan di dalam sesuatu yang kurang di dalam dirinya. Dia boleh menjalani jalan yang sulit dalam kehidupannya. Tetapi dia selalu teguh di dalam pendiriannya, di dalam imannya. Karena apa? Firman Tuhan itu yang memampukan keteguhan hati di dalam setiap jiwa dan pikiran orang. Jadi maceta kaswi lagi di dokter pasal ini. Hasempurnaon ni hatani dia bata manang patik ni Jehovah ima nasi pasabam roha ibana. Artinya dia yang menguatkan kehidupan kita. Dia yang memberukan kepada kita bahwa apa yang saya alami ini nggak apa-apa, saya layak menjalani ini. Berarti ada di sini suatu kekuatan, suatu yang boleh nanti mengantar saya atau membawa saya ke dalam jalan-jalan yang lebih indah, lebih bagus lagi. Itulah orang-orang yang berteguh hati dalam firman Tuhan. Jadi molo ngulu niaka naung mangulu di bagasak katani dia bata dan hidup di dalam firman Tuhan. Dia harus kuat di dalam kehidupannya. Dia akan teguh. Baru namang ihuk nakit di siya kamang dohot tamu kainang bagi para remaja naposo bulung dikatakan tadi dia adalah hikmat di lehot doha bisuhon
Didok sitong do panidang yon ni Jahuba di pabisuk do natobok marroha. Itu dia. Jadi firman Tuhan itu adalah menjadi hikmat di dalam kehidupan kita. Jadi habisuhon bukan dimaksudkan hanya sejenis pengetahuan yang boleh dipelajari duduk di sekolah atau pengetahuan yang nagabe hola pangatusio songoni rupani nani parsiajaran. Memang diurupi parsiajaran dohita dia akan pelajari, tetapi hikmat Tuhan lebih dari situ. Itulah yang mau dikatakan dari kekuatan ni manang nasudenggan dopati ni Jahobai merbisuk molidok na merbisuki ia mampu di bagasan ala nungatar suat di bagasan rohana doh pikiranna akka di hatana pe hatana panguluhon jala di sudia kapabahenana manang suarana pe ikut dihilalahon ibana dang na ketus dang na murah gabe madok sidohonon na manang enteng untuk mengatakan sesuatu, tetapi dia berhikmat di dalam kehidupannya. Berhikmat dalam arti ikon seheli madok sidohonon naibana itu adalah pengetahuan bagi orang atau bisa menyegarkan orang. Ay gudang dohalak nuaing say diboto makatai diboto do madok sidohonon na atau barangkali akamang di bagasan pada hotaon di bagasan natadok marupani ngasi patujulo be alai kadang-kadang ketika dia berbicara dia tidak mempunyai hikmat dan merbisuk di bagasan padohani ala niyaha ala di bagasan nagabe holam mangasaho parbinotuan ni hajol maon. Jadi kemanusiaan ni hajol maun na diri na berkuasa atas kehidupannya. Tetapi kalau firman Tuhan yang menguasai bagi orang-orang yang dinamakan berhikmat itu, dia akan betul-betul hatana pe nasiniraan jalagabe labok doi membuat jolma, mangaraho jolma, membangun jolma di bagasa molotung mamicang peibana dang nagabe manguhumuhumi ngoluna. Nah, bukan menghakimi orang, tetapi dia berhikmat. Jadi ketika dia mengingatkan orang, gabe boy dari hal jolma menentuh tupak kilalaan nai, jala akan memberi petunjuk dan mengarahkan kehidupannya ke jalan yang lebih indah dan lebih baik. Ima habisuhon na berhikmat sia Tuhata. Molo amsal madok, orang-orang yang takut Tuhanlah yang mempunyai dan yang bisa menerima hikmat itu. Molo nunga mabiar hita tu debata gabe laos di sido jupak kita di bagasan hata hikmat manang dohonotama hagugo oni hatani debata na mangalihok kabisuhon tutonga-tonga ning uruta. Ketakutan akan Tuhan na gabe dohonota ima dang na padauho diri sia debata alai justru semakin mengakrabkan diri tu debata, semakin pajonoko diri do tu debata. Jala dihilalahon ketika dia melihat, ketika dia berbicara, ketika dia mengatakan sesuatu, dia diukur di bagasan lomo ni rohani debatado. Jadi ido pikiran nasongonido namar bisuk lomo ni rohani debata jala sahasasau ni sakak ni debatado di bagasan nahudokono. Di bagasan nido muse di pangidohon manang dihatahon nakingani marhite para pasal menon didok ibana tigordo hatani debata pita manang murni dia betul-betul murni dungi didok kasih tonga do hatani debata dia itu benar baru muse didok hatani debata adalah mencerahkan membuka mata membuat mata bercahaya akamang do hotama kenang buhado tutunuaing memang didoakan namalo sipata di bagasan nakahadirion di jolma-jolma nasihat itu biasa dilihat dari molo merubah tita rupani moladok sesuatu ketergangguan dokteri sektor simalolong do perjulu di bereng iya molo sok napanas supani mang dana bahasa ikut saya mata di bereng jadi harua digobarhon pamata apa simalolong ido ada kekurangan dalam tubuh manusia ini. Ada sesuatu yang bermasalah di dalam tubuh manusia ini. Aku boto akal permedis manang ka dokter naburani lau paturakoni mar lebih bagus. Alai nungga dijului hatani dia batai. Tabereng dison.
Jadi rupanya orang-orang yang selalu hidup di dalam firman Tuhan, matanya bercahaya dalam arti dia selalu dalam pandangan visi nabui dengkan mangaleo semangat doh las ni roha ala sai disempurnako hatani de batado gabi haruar siapa mereng nai akan tong jalan dengkan panai linei pe mamereng takas do di bagasa kehidupan on laho mangaleho nakkan naumuli tu bagasa dirina. Itulah orang-orang yang hidup di dalam firman Tuhan. Itulah hidup orang yang namangulu di bagasa patik ni debata. Akamang doho tama kenang, doho tama gogo ni patik itu tu tahu pasabam roha mai. Gabi takasma di simar hataridaan taringo tupad di nangyon ni Jahuba. Nagabi dia do si halomohono ni Jahuba di ngoluta. Jala dia mana tahu ikos si ulohono tamalang sipa si ngota. Jalatun tahu do hatani dia bata mangali hokka bisuhon marbisu kita di tonga-tonga di ngulu tahun taboto ma marroha di bagasan nguluta. Baru nama gihu di dok nakid disi bahwa firman Tuhan itu atau pati ni dia bata dia akan melepaskan kita gabe pada ohok kita lo sia nakana mangarsangi kita alaniaha ai di bagasan nakka pamerengan ni dalatna manang pamerengan ni si malolongta doho dia sahat tu bagasan kapaling uluon nunga sai dipatiur de batabe perdalanata molo adong pena arbat di bagasa kehidupan tai lapatan na songonon arbat molo mardala kita di sadadalan ketika kita melihat petunjuk ada di sana sianom mahita mardalan nina sianom do mardalan asa unang lilu jadi molo tadokma molo talanggar lo ya tong. Jika itu kita langgar, berarti gabe laudo dalam tatu akan asing manibil. Tetapi jika kita melihat ada di sana petunjuk yang selalu mengingatkan kita dalam kehidupan kita, ada petunjuk-petunjuk Tuhan, maka kita akan diarahkan, oh ke sini arahnya. Itu sodo dalanna. Jadi boido tertutup akadalan dan yang situ si dalan nata. Kadang-kadang kita tidak tahu jalan apa yang harus kita tempuh. Tetapi ingatlah ketika firman Tuhan itu kita baca dan berkuasa dalam kehidupan kita, dia akan mengatakan inilah jalannya, dari sinilah jalannya, maka kamu akan keluar dari permasalahanmu, dari sini jalannya, maka kamu akan bisa melihat bahwa nantinya di persimpangan jalan ini pastinya inilah jalan yang benar. Dingulu ni Kristeno tasisonari selalu kita di persimpangan jalan, diperhadapkan di antara keinginan kemanusiaan kita, tuntutan di zaman, persaingan di zaman. Doh dia ke kehidupan haporti bioto. Nasipata kadang-kadang justru dohonota seolah-olah dia bakdo di siak kasakak ni debata. Dia bakdo di si lomoni rohani debata. Dia bakdo di si di bagasan akka na tudu-tudu ni haporsiauta. Ay kadang-kadang alanya kapersiangan naon naing donian, naing gabi gumudang dan seterusnya di bagasan ngulut tahun naing dapat kita di bagasan ngulut tahape lungalupa hita bahwa itu sudah jauh dari lomoni rohani dia bata. Dia ka kehidupata nah di kota metropolitanon nah betul-betul dohonota serba cepat dan seterusnya serba hiruk pikuknya banyak tantangannya. Walau hitan waing tutu nama baik kita murah-murahan waing ya mengambil jalan pintas dan seterusnya. Dia kana bui dohonota nama ralo tu lomoni rohani dia bata. Dia ke persimpangan di jalan nasongoni waing. Naing didok kata ni dia bata tu hita. Bagi orang-orang yang hidup dalam firman Tuhan, kalaupun kadangkala tidak tahu arah dalam kehidupan ini. Sekali lagi firman Tuhan mengatakan, di leho debatado parnidaan dihita, tahu akan arahnya dan bagaimana jalan keluarnya. Dan adong gabe dohonon ni akana porsia manang na mangulu di bagasakatan debata, seolah-olah jalan keluar tidak ada dalam kehidupan ini. Pasti ada dan mereka itulah yang berharap dan selalu berharap atas kekuatan firman Tuhan yang beri petunjuk. Karena seperti apa yang dikatakan oleh Paulus kepada Timotius, akamang doho tamo kenang maceta kasdui molo marjamita awat terseulah-ulah kudui 2 Timotius tului ayat 15, 16, 17. Macete gasdui taringot tu hatani dia bata nagabe dohonota
na pasahaton bohado tutua sa gabi marhataridaan hajongjongan niya kana prosiyay di tonga-tonga ni pangalahona doho di tonga-tonga ni kehidupan na mungkin godang akan naik kosiadopan godang ikut nasi patopaon godang akan naik kosi pertiajaran akamang doho tamakena ngaleta bering main waing imay badi do ibana songonon alai nasa surati sini hatto ni dia batadui. Ini dia hasea mamudai. Jadi firman Tuhan itu dengan sendirinya dia sudah menjadi suatu petuah bagi kita memudai. Jadi ada pesan di sana na mengajari kita baru dakola dipudai dipicang mamicang. Jadi mamicang itu sudah mengingatkan. Jadi ketika baca firman Tuhan kita dipicang baru dipauli-uli. Artinya begini. Molo na pinauli-ulion dang pitorboi uli mungkin. Dang mungkin terboy uli. Alai molo tabuat tua ka minggu-minggu nang salpui yang dipauli-uli ini lebih dekat ke begini. Sasitong na dang nauli. Alai alani haporseon na masih Abrahami gabe dietong do ibana uli. Jala sitong jala benar. Artinya ngulu dia akan mangulu di bagasak kata ni dia bata Tuhan akan pauli-ulihon dibenarkan di dalam kehidupannya. Jadi dibenarkan dalam arti memang ketika sudah dibenarkan alani keterbatasan ini, alani dia keperdalaan selanjutnya orang-orang yang sudah dibenarkan itu pasti tahu apa itu kebenaran dan dia akan hidup di situ. Nah, itulah yang mau dikatakan Paulus di situ. Om manaki gogo ni hatani dia bata jala odo naga bisi persaudara ikut dipauli-uli kita. Jadi nakin ketidakmengertian kita atau kadangkala kelemahan kita atau mungkin keberdosaan kita itu sudah dibenarkan alai laos gabi iron waing didok dipauliuli kita asa gabi la mampu kita di ngulu tahun betul-betul na dibenarkan kita di hadapan di dia bata alai laos dibenarkan dotong di pangalahotai nani halomohon di dia bata baru didok mamuse menogu-nogu jolma di bagasan hati goran. Hidup orang percaya adalah hidup yang selalu berkenan kepada Tuhan. Jadi holak kata ini dia batado na mangaraho kita tu si. Tidak ada kemampuan manusia itu yang sejalan dengan itu kalau tidak diterangi oleh firman Tuhan. Patut di dok per pasal ini di pasal 110 105. Hatamido sulu-sulu ni patu jala hatiuron di dalaku. Jadi bolo dohonota songonon pak sasitong nadang marmata. Tetapi dia sudah menjadi terang seolah-olah kaki kita itu tahu kemana arah langkahnya. Karena seolah-olah dia melihat. Karena apa? Firman Tuhan yang menerangi di sana. Hatamido sulu-sulu ni patu jala hatiuron di dalaku. Jadi jalan kita akan diluruskan, jalan kita akan diterangi, dan kita tahu arah kemana kehidupan kita. Alani ima di ayat namagihu nakid didok di ayat 10 sada. Oma nilai ni firman ni debata. Jadi molo nakin dipauli-uli kita ditogu-togu, dipicang, dipodai, berarti oma neng dohonona kalau kita bikin secara nilai umar gadoi sian emas jalatu monggi doi sian situa nilai ubah. Jadi ada di sini dibikin ukuran. Molo tadok ma ditonga-tonga ni ngurut tahun bagi manusia atau kita ini. Emas itu adalah simbol dari barang yang sangat berharga bagi kita. Tentu lahola jolma memakai masna kadang-kadang alani perluna ala ingin indah dipakai masnaon. Guda kalak nuangna memakai imitasi. Hola nasa karena dengan memakai emasnya itu dia seolah-olah harga dirinya semakin timbo. Perlu mayatong dingulwong. Ala dinikmati doi, boy do investasi, boy do gabe bagian ni modalna, alilos boy do memperindah kehidupanna, boy do gabe menjadi satu kebanggaan di dalamnya. Betapa berharganya orang mencari itu dalam kehidupannya. Nuaing digobar homa songoni nuaing harga ni hatani dia bata. Umarga sia sere manang perak pe.
Umarga dia siap mas, apa barang apa yang paling indah. Natahilalaho mabain indah kehidupata. Natahilalaho mabain bangga atau naik harga diri kita. Gabi songon na berbibawa hita lam tabalas niruhata. Alanya keindahan-keindahan nata miliki nata pakai di tengah-tengah ni tahun. Firman Tuhan lebih dari nilai yang seperti itu jika kita memakainya. Diangkat do harga dirita di patiburo. Dia yang paling indah. Molo si Jeremia madokoni husohali do hatami ala huboto di bagasak katami mabainau gabi margugu mabainau marsangap jala marmulia jala las niro kadong ngolukku ninay bana di Jeremia. Akamang do tamakenang laos di sido hitan neng diarahon. Bohado tuha argau ni debata molo tahasi holi kita mempunyai emas. Jika kita mau memakai emas itu untuk mengangkat harga diri kita, tabai ni gabi aksesoris naudi di bagasa dirita. Bohado tuha hatani debata. Bolehkah kita bayangkan seperti apa yang dikatakan oleh pemazmur ini? Itu lebih berharga daripada emas. Suhak-suhak ni natong ginang piadong guna pait. Natal guar madu. Alai nga dipakai jol mape ukuran inatonggi adalah madu. Situat ni lupa. Manang tanggule, molo tanggule tetesan madu. Itulah ukuran kemanisan. Nang petalok adong gonian madu na agak pahit. Ya, alai pakrohon na juga agak manis atau katakanlah begini. Sudah di bagasa kehidupan nang marguar madu adalah simbol dari kehidupan doi. Jalan bui mengalihon ubat doi. Nakin dakola tonggi alai betul-betul gabe ubat di kehidupan. Banyak manfaat yang boleh kita lakukan atau kita menikmati dengan ketika kita meminum madu. Adong gue dokoni asa awe muda gudang dona mempelenggat tunaka na hurang cikop di bagasa tubuta karena di dalam madu itu tergandung banyak-banyak yang boleh membangun kehidupan kita. Satu sarapta, itu sudah kehidupan tahu. Itu yang boleh kita lihat dan rupanya pemazmur juga tahu tentang itu. Nampi gudang tani mati nguluon waing di bagasan kahatabuon di sipanganon. Dia kebutuhannya karena talokma lima sehat sempurnai dan seterusnya. Nama baik kita gabe lam sehat di kehidupan on. Alai lobi sianiman waing hatong gion haulion napi nabuan ni parpasal meni. Di bagasan padohan ni bana nakin tumong gidoi sia situat ni loba dohot tanggule. Dia lebih manis dari madu dan tetesan madu. Atong akamang dohot tamakenang molo songoni don waing tutu hatong gion ni hatani di bata na dapat tujulo nakin dengan beberapa poin di dalam firman Tuhan itu. Apa yang boleh kita katakan? Apa yang boleh kita lakukan dalam kehidupan ini dan apa yang mau dikatakan oleh para pasal menor tu bagasa dirita jalan yang buono ta itu bagasa nguluta kamang doh tamokena nang dohonon nado di ayat 15 manang panutuk nenakin di hatahon ibana hatani dia batai do na bui pala soroha ibana do na paluaho sia dosa ibana do na mangaliho kaluaho sia jorgong na bui mabay kita. Na sota sadari di nguluton ada jebakan-jebakan, ada jeratan-jeratan, ada jaring-jaring yang mungkin lau mabe kita asa gabelam dau sia nakahaulio doh tadinggaron sia kasonangon suku-suku nuaing. Ketika zaman ini menawarkan kepada kita khususnya kaum muda yang semuanya diukur dari kemampuan berpikir manusia. Atau diukur dari kemampuan dari teknologi kemajuan zaman ini yang dipadukan untuk menjadi kebaikan di dalam kehidupan kita. Nama bekas sonangal di kita. HP di bagasan nima laos menompang akato di todini camanon nabui dohono tamabain ay buido alani hati boon ni ilmu doho parbinotowan maswada ho kalak na asing dang peduli taringok tu holong ni loha. Dan peduli tua kehudian gabi adong maka persaingan naso sehat gudang maka jaring-jaring adong mana menjebak dan seterusnya dan itulah memang kehidupan sekarang apalagi dia kesurut no poson waing bohado hita tung waing gabi mabe kita murah-murah kadang-kadang putus asa dalam kehidupan ini stres dalam kehidupan ini firman Tuhan mau mengatakan kalau parpasal menomad dokon lakin molo nunga mangulu au di bagasa katami
sia dosa pe huboto ma molo adong pe kesalahanku, molo adong pe hagalioku, lapatan adong dosa hasian yang saya kita tunjuk tasippa di bagasang ulu tau. Ingatlah pasal ini hiadoi adong dipengaruhi dosa ibana. Ahameng itu penyakit mata, penglihatan. Dan tahan ibana saya murado tergoda labinan ni si malolongna nagawi mabani-bana terdosa amar dosa. Adong dosa na saya bui mempengaruhi ta kamang doh tamakena. Di dalam kehidupan itu mungkin nabuy mau lokang siya kehidupan ta. Dakta boto nga di buwan lingkaran ni dosa ibe hita lamdaw siya lomoni dohan di bata. Lamdaw siya kasonangan, lamdaw siya nakakinikmatan na tahilalaho di bagasan nakakimutuhan ni kehidupan ta. Hata ni debatado na mampu makaluar ho kita siya tonga-tonga ni dosa. Puasa ay talok masokono na perjulo ay hata ni debatai firman itu menjadi daging dalam Yesus Kristus. Jadi di bagasa Yesus Kristus idon waeng nung ngaripatupan ita keampunan dosa segala jeratan iblis, sengatnya iblis dan kekuatan iblis itu sudah ditaklukkan di dalam kuasa Yesus. Maka setiap orang yang di dalam Yesus firman Tuhan, maka kuasa dosa tidak akan bekerja dan tidak berkekuatan lagi dalam kehidupannya. Molo pesai dia rahok kita olo hita sipata songon nagali alai ko dohonot tado. Sebenarnya kita sudah mampu tidak lagi tinggal di dalam lingkaran dosa. Dang be, jemolo siadong dihitan waeng na say tinggal di lingkaran dosa na rope. Say maul hitsa siani ikol disuku ni bana diri na bahwa berarti dang ringgasi bana malangi hukatan dia bata. Dang ringgasi bana marsaul lohatan dia bata. Pasti dong orang-orang yang tinggal dalam firman Tuhan dia akan tahu dia tidak akan bisa dikuasai oleh apapun yang sifatnya itu dosa atau katakanlah sifatnya menjauhkan dia dari hadapan Tuhan. Di pastiho para pasal ini di tikina itu langsung do firman Tuhan ini malakin onga salah ho dang songono be unang be udah hono mabe mago do hodiso molo tungadong pejaratan manang akka laba-laba manang tadok majaratan laba-laba di hita nasu sadari oni adong akka jebakan nasu sadari kehidupan to dia kalingkara kehidupan on dia kepersengan on adong akka nasu sadari nang menjebak kita ala ingok ma molo hatani dia bata mangudu di bagsa dirita molo mangudu dui pasti do hita keluar siani ai arahono ni dia bata do hita di bagasan tudalan nani halo mohon ni rohana. Apapun yang terjadi dengan dunia ini, apapun yang terjadi dengan segala kedudukan dan posisi dunia ini, alihatan di bataro madok di Markus 10 ayat 30. Anggo hatoki nasotu pamuba, nasotu pamose. Kok doiro di saling-dilingna. Artinya inuaing nengal atu sia kamang doh tamakenan. Molo mangulu hata di debata. Di bagasa diri di Yesus na mangulu di bagasa kita. Pos marohata. Manang songo dia pe portibion doh takapadanan. Manang songo dia pe di bagasa naka perdalani utai nabui taburus di kehidupan ton di bagasa katai mangulu di bagasa kita mabay kita boy marlas ni roha mabay kita gabi ngulu tayuli mabay kita molo tungado kagaliw gabi margugo muse molo nahura kipasita di bagasa katan dia bata di mampu hodo hitalau paulihong nguluta asa gabi hipas di padaling apalagi ma laho majalo ngulu siatu hata atau kata di dia batama na say pahottolas ni rohata ala mangulu hata ni dia bata olo hita disodangi hata ni dia bata jala olo hita dievaluasi hata ni dia bata olo hita dipature-ture hata ni dia bata ngulu taon dohok masa repata lehono ni dia batado gabe las ni roha sempurna do firman ni dia bata di bagasan nasud dengga do patin ni jahuba atong tasohali main tahanguluhom main tapakke main di bagasan perdalanan ni nguluta. Amen martang yang mahita. Hupuji kami maho Tuhan di hatam nabadia nong tolhas tuhami. Tutusi tutudo hagugo oni hatami nabui marpabadiai kami nabui pasabam rohan kami nabui mangaliho gugo dohok las niroha di kami jala ibana di bagasak katai napatiuruhon parnidaan nami molo adong akahagalio doho haurangat di kami hatamido napagomocod di kami hatamido napaturehong ulu nami atong hujalo kami mahatam ali Tuhan mangulu di bagasad diri nami jala hupake kami mahatami
disudi nasa perdalanan ni ngulo namion, asa say digo hilas ni roha hami. Molo piali Tuhan dang tarpeo pami, di bagasalas ni roha nabui, hu pake hami manang nabui, huduli hami di portibion, alay alani hatam na mangula nabui hu peo pami di ngulo nami, gabi mahagugok nilas ni roha nami Tuhan, jala ima mabainak kasonang ni roha, nang akadami ni roha di hami. Pasu-pasu mahami Tuhan marhiti hatam, jala buanon nami may di tonga-tonga ni ngulo nami. Hutangnya ko kami Tuhan, huriam di HKBP Cawangon, di tonga-tonga ni sudiaka pangulaon, pakubasion, naung di patupa, dohot na laing si patupao dope, baik dia ka pelayanan kategorial, dia ka pertangyangan, dohot ragam-ragamnya kasih hobasa Tuhan. Tukoma na patudutson, dohot na pasautoni, asa sudiaka pakubasio pelayanan na pinatupan ni huriami, lampagomosok kami may di tonga-tonga ni pangihutonon nami diho, di pagkaporsyon nami diho, kabilang tau kami Tuhan madalanya kararion, dohot tau kami laho mangulahon lomo ni roham. Laosongon ni Tuhan, tangyak konon nami, diak namasa, na niadupan ni ruas ni huriami. Molo di bagasan akan namarlas ni rohai ale Tuhan, di namar ulang tahun diak kahatutubu, manang pedi pernikahan, dohot diragam niya kalas ni roha na pinatongom mo ale Tuhan, sobaho kami mauliate ni roha nami, sa itotong mamamasumaso ko ale Tuhan, asa diak kaari na mangihuton, lamtab badope pamujio dohot, pangulo punon hami diasi ni roham, na si totok boto hami hodo haroruan niya kapasu-pasu, dohot las ni roha di hami. Alay mo lotong adong siya tonga-tonga ni ruas ni huriami ale Tuhan, na marsitaonon, binahen niya kanamasa ni lupan na sida, baik ale Tuhan ala niya kasahit di pamatang, sahit dia kaparrohaon di ala niya kapangalaho, dohot sahit dia ka nasubuy manggerloko dia ka nguduna ale Tuhan, na marpardumuat waka narikoti di nguduon, dohot ragam-ragam niya kasahit, na hobar tuaka haporluan, dohot akka kebutuhan niya kahajol maun nami ale Tuhan. Hubak kami may tuadopam, hatam do namadok tuhami. Di baga sa kaguguon di huasom di hatami, na hupiop pami. Ido nagabi hatiurod di hami. Jala ido nagabi pamalupok kami, na mabuak kami tulas ni roha. Alani ale Tuhan, hujalo kami mahatam, hujalo kami mahwali Jesus, nagabi hanguluan nami, dohot apul-apul di hami, nang hamalumon dia kaparsahiton nami. Laosongon ni mali Tuhan, di tonga-tonga niya ka pangulaon di siapari nami, diragam niya kasihubasan dohot siulaw nami di siaparion, dia ka na mga luluy dalan ningulo ale Tuhan, sipakyon nami dia ka narikoti, asi maroham pasu-pasu may Tuhan sa luhuk na, asa huparbuy ho kami kaparbuy na tama, nagabibuy si halatsonon nami, doho sipakyon nami di tonga-tonga ni nguru nami. Mauliate mariho Tuhan di parhatopotlohan nami do, namarlaw dusa kami dia dopam, ala niura si mahami saluhuk na Tuhan, si sadusa nami, asa tung tau kami gabi habaoran ni pasu-pasum. Terpuji mahwali Tuhan mauliate rohan nami, wala mga sahog ni anakmu Tuhan Yesus Kristus do kami martangyang tua dopam. Caloma tangyang nami. Amin. Tapuji matuhata, mari de mahita. Siya bukedita nomor 117 ayat sada udusna, laos tapasaha ma piliata. Iman
Luhosa. Tatangnya koma piliata martangi yang mahita. Ali di bata aman amin na di banuagi jakodo haroroan ni saluhut si lehon na dinggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami masiyan na nilehomi tu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasya kami pilihanon. Pati bulhok kada jaumu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite tordim. Asalaputa dahami gudang ni sileho-leho mi tu kami. Asalam girigir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nileho mi kondiro ni pahataku osado hotodo kiro ni salu araku Alia manami na di banuagijang say pinarbadi amaguarmo, say Roma harajom, say saut malomo ni roham di banotongosongon na di banuagijang. Lehon matuhami sa lariok kang uluas siya pare. Se samadusa nami songopane sa nami, di dosa ni dongan na mardo sa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Ayo, dona puna haraja, dosa rodi asa. Mula mahamu di bagasar dami, jalo hamuma pasu-pasu siya tuhata.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaur homa damena tutod di munabi. Oh